phaningkhui luishitta, nali kachangkhat ningshiya. Khiwuivang khala jiakha, iwui khangazan hili nawui pangshap china chipuimira, chipemmihaora kaji iwui shitkasang lei. Nana sāvaira da Varivara mikahai atam i khuihaira, i nganinghaira, ngarānhaira. Nana somiluishitlu, morchai male, ning wuklung sāmathāmida, rāzanglāk eina rāzangkahai manglā saikorawui rākazang kathai katonga kathok kachir samphangshap khavai manglā china rātamchitheimilu. Ithumwui atam wuklung saikora hila luishitta nawui pāngli horkasangna. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Achonthang camp akhali ngathorwui morning devotion kakhui chili, hithāda kazing hi marlāk eina rokahaina wo. Chieina devotion kakhui shanaova chi ithumli nganuimei. Ana stage li kālaga khamatui tharan, mamatuipaithu ji, matuilala mashāthu kaji, ya. Kazing kharo chi marnaoda. Chieina ana campers katonga chili hithāda ana kahāngna wo. Cho ithum, ara ina one, two, three kaji tharan, ithum hey da vaolaga pāng akshi pāng kaphesa da. Ana one, two, three, hey da pāng da kaphe jiva. Kazing chi ngalāngda thāhai kho, full stop khanam thāda ya, zat da thāhai. Aruila kasik theishok ya, thāda miracle kaji hi chithāda shoklāk kaji. Last month i Hebron li camp zangsā kajina. Camp zangkasā chili Dimapur li first li zangkapi chili, shokkapi chili, zingsānaida. Thāda upai malei ji, iva shairanula shoktheina kaji. Chieina bathroom li ngayā chi piura kaji tharan zangravailaga worship shoksālui jina wo ithum chi. Chieina worship group laga ina iwui ngasotnaobing chili, i pungkhai kathā, bathroom li shower li thāda chair khuizanglaga pamhaoga, ili disturb masālu da. Chair khuizanglaga shower li pung phangā zang, pungkhai zangpam jina, tarali ya. Chiyākha sā kaji, chieina camp li kathārakhala kaji chi, machuklala phaninglala makhui kaji. Camp zangsā jiva, zimiksho kathum hi, camp kasā atam chitharan ngathorli, zimik mathei ji, ya, muiyana cover sā kaji, laga kazingla maro kaji, ngakna kaji, chieina ina, weather hi khikhala kasai wo da hāng chieina chontamna, mayā ya, camp hi masāranglaga, ithumna Varivarali mailemlāk eina kapo chi, Varivara camp alung hili sānaida naoshinaobing nawui tui manganāpailuimara. Chieina zimiksho kathum thangmang kazingla maromilu, laga zinghāmla shoksālapai, matheingasakmilu, muiyana cover sāmilu da athumna seihā sāi jida. Miracle siya. Nathum kayākha, ithum kayākhana miracle li kathāda hāngkhala, ningchānglaga kahaoli khalei kaji hi thāda i ngahānngasakngai kajina. Iva miracle hi ningchāngnai, kahaola kahaonai, laga shitsangnai, laga expect kasā hi, kachihān hi, thāda mungshung sālala, china riyai, riyaida sā kaji, laga china maram sāda kaji kha matheimana. Iwui mirinli miracle hiva tarākha shokhaira. Ina iwui testimony share kasā tharan thāda pan pan chi yang tarākhana kachangkhat, aruiva repeat masāluiya. Kha tarākha science na explain masākharar, mikumona explain masākharar, tarākha thāda shokpampamma. Kala iwui mirinli ina miwui mirinli shokkahai chi amik eina kathei, khanā eina shākahaila tarākha leipapam kaji. Ajawui thot hili science and technology hina hiyākha reisangkahai hi tharan, ithumna ithumwui shitkasang chili shailaga, okathuiwui kakhalat or kankhana makhalei thāda ithumwui ningli theingasakda khalei. Ya, shitkasangli shailaga kharingwui kakhalat matheingasakla leida khalei hi, Vareshi ithumwui vangva challenging sāmeithui kaji ot akha ngasāhaira kaji hi thāda ina reflect sāmamanlaga chi phaningkhui kajina. Kala china maram sāda science and technology hina reisangnaokida, mi kachungkhana shitkasang, faith or matakhak kahai ot chirali yang miracles kaji hi relevant masālui kaji thāda. Ya? Miracle kaji hiva thāda outdated sākahai, ithumli apply masākapai, laga mashoklākki kaji thāda phaningthuikahai. Khiwuivang khala jiakha, okathui reisangnao, okathuiwui akapna sāserpai, sāpaiser kahai, ya, lanna lopaiser kahai, thāda pailāk eina means khamashunglapai, mamashunglapai, thāda akha shichinlaga, katonga thāda samphangkapai thāda leihaokida, ithumwui shitkasang practice kasā, ithumwui shitkasang exercise kasā hiva relevant makasā thāda ithumwui thot hili chithāda theingasaka. Khiwuivang khala jiakha mi kachungkhana practical kasā hi ningchāng kaji. We like something that is practical. We like something that is achievable. Ithumwui effort milaga mikumowui hotkhanā zanglaga samphangran, samphangkapai pa chi, chipa chili ithum ningchāngmei kaji. Ithumna hotnālaga masamphangkapai pa chiva, thāda totally neglect sākahai. Shitkasang akhawui, shitkasangwui step kateonao akha khuilaga samphangki kaji chi, chila masāngai kaji. Ithumwui shitkasang exercise masāngai kaji. Khamakhao, makhamashung means eina thāda samphangpaiakha thāda khuipaira kajiwui thāda ya. Shitkasang hi khi test sāpaikida, pheisā eina thāda lopailaga, corruption bribe shichinlaga, thāda samphangpailaga kajiwui, chikathāwui thotli kharing thāda thei kaji. Aja nana ina hotnāda khalei, ya, hotnāda khalei, thāda sākhuira da, samphangkapai sāra da, thāda hotnāda khalei chi akhana. Kha, atazan chi matheila, thāda mikumowui perspective einava impossible oithoktaba, masamphangran kaji, masamphangpai kaji. Chili nawui shitkasangwui pheikar khuilaga sāda khalei, hotnāda khalei, zatda khalei mi kayākha leilikhala kaji hi i challenge sāngai. Impossibility chiliva ithum phei makarsangngai kaji. Khiwuivang khala jiakha ithum hi, mikumo ithum hi comfortable sālāk eina, thāda ithumna samphangran laga sākhuishap, samphangshap chili thāda ning khalemkhui kaji, ya, chili ngarinkhui kathei, khalatta ngarinkhui kathei, china maram sālaga thāda shitkasangwui step hi makhuikhangai mi kachungkha lei. Ina achakum hi Elishawui, Elijah maningla, Elishawui khararchan hili revisit kasāna achakum hi. Chieina awui khararchan chi pālui kaji eina ina khiwuivang khala matheimana thāda overlook sākahai khararchan event akha hi ina pākhuilui china tharlāk eina pāva pākhuihaira, ina Bible cover kasāli. Kha ina revisit kasā chitharan, oh, hiva iwui vang tharlāk eina leiluida lei da yangda ina phaningkhuilaga, Elijahwui khararchan hi ina Bible wui ngachaili thāda khararchan khamathā tarākha khaleiwui ngachaili thāda ningchāngmeithui kaji khararchan hi Elijahwui khararchan hila akha ngasākahaina. Aja ngathor Elijahwui, Elishawui, sorry, Elishawui first two miracles hi nathumli ngasoda pheingarumngai. First two miracles hiwui eina ithumli shitkasangwui pongli khi tamchitheikhavai, khi theikhuikhavai leilikhala kaji hi machukngarumsa. Arui laa sāmikahai Ringphāmi eina awui ngasotnao anilila tarākha ningshi, iwui sermon li ngachonna kaji. Ithumwui shitkasang hi teonaida Varivarālila teoda khuikahai, yang maraikapai kazat kazālala da tarākha zangda khalei chi arama i chikathā chila tatsāngai kajina. Ningshi. Second Kings nathumna Bible singda leiakha phone singsālala chiwui eina yangmipaira. Second Kings wui Kakhane Wungnao chapter 2, akhum 2, tuicha 19 eina haophoklaga 22 eina tangda. Hiwui text portion hi harlaga, or nathumwui phone chili thāda on sālaga haimi ngasakngai, ithum hili back and forth zatkhavai sāsa. Elishawui khararchan hiwui eina, first two miracles wui eina ithumna khi tamkhuipaikhala jiakha, number one li, God honors faith. Varivarāna ithumwui shitkasangli khayāshimi. Varivarāna ithumwui shitkasang hi teolapai haklapai ana theimi kaji hi ithumna tamkhuipai. Elijahna a hi Varivarāna ali khuithuihaora, kazingramli khuikāhaora kaji a thei kajina. Chieina Elisha ani hi shongzang khuida khaleina. Ana hāng kajina, Bethelli tāhaosa, Varivarāna chili tālu jihaira da hāng kajina. Chieina ani Bethelli tā kajina. Chieina Bethelli Elijahna Elishali, Elishana shim unghaolu, Varivarāna ili Jericholi tālu jiluihaira da hāng kajina. Elishana, no, awui master na, awui ojāna, ojā, i nali machiholākmara. Ila tāra da ani tālui kajina, Jericholi tā kajina. Jericho tāshung kaji eina Elijahna Elishali, cho Elishana unghaolu, Varivarana ili Jordan kong hi makānlaga Jordanli vālu jiluihaira. Da hāng chieina Elishana, no, i nali shurra, ila vāra da Jordan chi Elijahna awui mantle chi eina ngaphitlaga, kachonshi chi eina ngaphitlaga, tangkhai, kong chi ngapak ngasaklaga chili kālaga Jordanli kāhaina. Chieina Elijahna Elishali, cho, Elisha, ara i zatura, nawui vang khi sāmilu kaji khala, na khi ningchāng khala kaji tharan, ithumna khararchan chi thei. Elishana, Elijah, nawui manglā tākam eina, nawui manglā thāda sharuk khani, double portion chi ili milu, ili samphang ngasaklu da hāng. Chieina Elijah, nana poda khalei kasaka otna. Kha nana i kazingram kakā chi nawui amik eina theiakha, na mashoila samphangra da hāng chi. Chieina Elijahna ngarai papama, khuikāhaowa ngalāngda, Elishana amik eina theihaoda, double portion chi samphang papama. Kha ara question pava, iwui question pava, Elishana awui double portion chi, Elijahwui spirit chi, manglāwui double portion chi samkaphang chitharan, Elishana matheisāra khala jina. Awui pangshap pa chi mashichinphokranglaga a matheisāra, a feel masāsāra. Bible liva matakhak eina a nganuklaga ana feel sāhaowa kaji chikathāwui khararchanla mazangthu. Elijahna atungwui eina cho, Elisha nali mihaira kho da vaokatāwui narrative la mazangthu. Chiwui vang eina ithumna ngahānkapai question va, Elisha feel masāsāra khala? Ana mik eina theihao kaokada chi atam chang chili a matheisāra khala? Ana pangshap samphang kahai chi. Bible li yangakha, Elishana miracle perform kasā hi 14, 14. Elijahna perform kasā hi shini, shiniwui double. China kaji theiva, Elisha hi, Elijahwui spirit chi double portion chi a samphanglāk kaji. Kha, ana mashichinphok chaoranglaga a matheisāra khala kaji hi thāda iwui ningli question chi lei kajina. Khiwui vang khala jiakha, ana Jordan kongphei chili vākhanganing chitharan a shim unghaoki kajina, awui shimva Bethel vāngda. Ya, Jerusalem vāngda, ava Jordanli makānkākahaina. Latungluiki kajina da. Chieina a kongpheili khanganing chitharan, ana tara chili mangaphitranglaga, a pangshap samphanghaira kaji chi a matheisāni khala? Ana khiwui vang eina confidence leilāk eina ana tara chi ngaphithao? Awui driving force, ali drive sāngatlāk sāda khalei, ali thaona mida khalei, awui confidence kachiwui eina rākhala jiakha, ina thāda machuk machuklaga awui shitkasang, awui shitkasang eina kashokna kaji hi thāda ina shānkhui kajina. Elishana khangaphit chitharan, Elijahli mangakaomana. Cho Elijah nana ili somihaolu, ili ngachonmihaolu da mangaphitmana. Ana mangaphitranglaga Elijahwui Varivarana kali leilei khala da, Varivara pali, Elijahwui Varivara pali shitsanglaga ali ngakaowa. Chiwui mangā eina ithumna thei, kong chi, Jordan kong chi ngapākhaowa, chili a kaowa. Nawui iwui shitkasang, haklapai, teolapai, matheimana. Kha nawui iwui shitkasang hi ithumna exercise kasā chitharan, practice kasā chitharan, Varivarana ningyāng unga, nawui iwui shitkasang chili ana khayāshi miya kaji hi ithumna theiki kajina, chi mamalaiki kajina, ungshunglapai, maungshunglapai. Ya, nana kazāt, kakazā akhawui vang, nana seihā kasā chili, nawui shitkasangna practice sāhaira, exercise sāhaira. Railapai, marailapai, kha nawui shitkasang chi nana ina practice sāda leiakha, exercise sāda leiakha, Varivarana khayāshi mida lei kaji hi ithum mamalaiasa. Kakhaneli, awui khararchan hiwui eina, first two miracles wui eina ithumna khi tamkhuipai khala jiakha, Varivarana nawui iwui shitkasang chāng yangra. God will test our faith. Varivarana nawui iwui shitkasang hi chāng yangkhavai, test sākhavai, nana manganingran, nana maleiran, nana mapamran position chili, apam chili nali nganing ngasakra. Yang helpless sālāk eina pam ngasakra. Chi atam chili nawui shitkasang ana chāng yangra, ana test sāra. Elishali chāng yangkhavai thāda ground chi, testing ground chiva Varivarana rilāk eina prepare sākahaina. Khiwuivang khala jiakha, aniwui shongza chi, Elijah eina Elishawui shongza chi Bethelli kuppai jina. Jericholi tālui, Jordanli tālui. Khiwuivang khala jiakha, arama latkhaungva kong chi makhamakan chili Elishawui shitkasang hi chāng yangki jina. Testing ground pa chiva Varivarana mathālāk eina, chālāk eina semkahaina. A pass sāpapamei awui chāng khayang chili. Nala, ila, ini ithumwui mirinli, Varivarana nawui iwui shitkasang chi chāng khayang chitharan, nana manganingran, nana mapamsā, mapamran, nana maleira ran apam chili, position chili, na i nganingsāra, mashoila. Chikathā atam chili, Varivarana nawui iwui shitkasang chāng yangra. Nawui iwui kong chi, Elishawuiva Jordan kongna. Nawui iwui kong chiva kakazang sāsāpai. Athang laali kasā thāda maraikapai kazat, kakazang sāsālapai. Athang ithumna seihā sākahai pastor wui thāda cancer na sāsālapai. Ya? Lansinwui apongli sāsālapai. Ngasotnao eina relationship kaikahai, preikharwui relationship machālui kaji, chikathāwui position ngasāsāpai. Nawui kong chi, iwui kong chi. Chikathā apam chili, position chili, Varivarana nawui iwui shitkasangwui chāng yangra kaji hi ithum mamalaisa. Themreichanna chila kakapi chitharan, ashāva hi kazā sā jina, ina khiwuivang eina kazā sāi da hāngkhala jiakha, ara ashishimli kakha, shirārakhongli ramli kakha, ashāva hi mangathumna, thāda pamshon kajina. Sheba kasāla ashishim khurchinao ngarā katongana thāsā, ava thāda pam ji. Aphei pāng hi worlaga ya, mangathurarla ashiwui kazat. Arang karthuihaida, otla sāhaida. Shimkhurwui shitkasang chi, chāng khayang chi shimkhur hi pass sāi kaji thāda ina arui thāda phaningkhui kajina. Number 3 li, Varivarana Elisha eina Elijahwui khararchanwui eina ithumli khi tamkhui ngasakngaikhala jiakha, shitkasang eina kahāng khanganā hiva aniva zatngarum kaji, mangapakpai kajina. Obedience and faith, they go hand in hand. Mangapakpai kathā chi, nawui shitkasang chili kahāng khanganā maleithura jiakha, nawui shitkasang chi akachang shitkasang maningthura. Ani hiva mangapakpai, thāda zatngarumshonki kajina. Verse 19 chili, ara, kathākhala jiakha Elishana Jordan kong chi makānlaga Jericholi ungluikahaina. Ana Jericholi pamda leilakha, Jericho keinungwui mibing china ali rā kajina, laga khangachon akha request rāsā kajina. Elisha, Jericho hi nana yanglaga katheina, khayangliva mathāsekhai. Yang, ngalei hi katum thāda mathāsekhai. Kha hiwui tara hi, Jericho keinungwui tara hi upai maleithura, poisonous sāhaira, khāhaira, mamangpaithura, mashichinpaithura, china maram sāda lui mamathāthura, athei mamatheithura, chimang maningla mi kathila leihaira, mi thingasakhaira hina. Tarawui problem chi khuirā kaji. Jerichowui keinungwui longda khalei tara hi khiwuivang eina makhao, khiwuivang eina poisonous sāhao, khiwuivang eina brackish sāhaokhala jiakha, ithumna thotchanli khayang chitharan, Israelites bingna Egypt wui eina kashok chitharan, Promised Land chili, Canaanli vākazang chitharan, first nation khangasung chi Jerichona. Ithumna khararchan chi thei, matakhak kahai tarākha rituals tarākha sālaga thāda matakhak eina phakho chi kaitaohailaga capture sāhaowa, destroy sāhaowa. Destroy sāhailaga shakeilan katonga sāyurvāyur katonga sāthatkahaina. Akhala matai kajina, akhamang tai chiva Rahab eina awui family. Chimang kataina, katonga chi Varivarāwui mingli sacrifice sāserkahaina. Laga Joshuana chiwui tungli khonshi kajina. Kathāda khonshikhala jiakha Jerichowui keinung hi sākakā, awui shimphung foundation hi sākakā chi, awui nao chichai, awui first born nao khararpa chi thira. Laga keinung hiwui gate bing, ngaveibing hi sākakā chi, awui nao nganuimeithui kaji, a thira da kahāngna. Joshuawui curse hi, khonshat hi kachangkhat ungshunglāk kaji. Ithumna 1 Kings chapter 16 verse 34 li khayang chitharan, awunga Ahabna mungda leilakha Bethelwui Hiel kaho mayarnao akhana Jerichowui keinung hi sākakhavai ana foundation lay kasā chitharan, awui nao kharara, nao chichai Abiram thihaowa. Laga ana keinung chiwui ngavei gate chi sākakā chitharan, awui nao paishopa Segub thihaowa. Joshuana khonshi kahai awui khonshat chili matheimila ana chonmakānda kasāwui vang chithāda rākashokna. Elishana, Joshuana chithāda khonshi kahai chi for 550 years, zingkum 500 laga 500, curse china munglaga rāda khaleina, athum hi maringpaila, mathālāk eina maokthuipaila, mapānpaila, chithāda chotlāk eina rāda khaleina. Chotnaida Elishana Jordan mamakānranglaga ana matakhak kahai sākahai chi Jericholiva chiwui pao chi shākahaina wo. Zingkum kayākha Jericholi lei, zimiksho kayākha leikhala kajiva matheithura, kha chiwui pao chiva shākahaina. Chieina keinung chiwui mibing china rālaga khangachon rākapona. Elishana kathāda raimikhala jiakha, Elishana bowl, tengkot kathar akha, mashichinlākrang kaji tengkot kathar akha, laga chili machi sanglaga ili khuirālu da hānga. Machi hi, achonthang pastor na lecture kasālila, kateina lecture kasālila, ithum nganāchingaira, shāchingaira. Old Testament liva machi hi significant sāna kaji, important sāna kaji. Varivarana Israelite li tuingashit kasā chitharan, covenant kasem chitharan, machi hi zang kajina. Machi hi zang kajina. Chiwui vang eina, chiwui covenant chi covenant of salt dala ho kaji. Machiwui tuingashit dala ho kaji. Numbers wui 18 wui 19 chili, Varivarana Israelnaobingli tuingashit kasā chitharan chila zangpapama. Leviticus wui chapter 2 wui verse 13 li, Varivarali phukaphaya ot katonga chi, sāyur vāyur ranu katonga chili machi zangphalungra kaji hila Varivarawui tuingashit chili, chilila zangpapama. Laga Varivarana Davidli, Israel hi Davidwui nao, awui naotunbingna mungshonra kajiwui tuingashit, Israel hi Davidwui pāngli horkasangwui covenant chila machiwui tuingashit eina sāi jida zangda lei. 2 Chronicles chapter 15 verse 5 chili. Chimang maningmana, arui eina tangda Arab ngaleili vālaga, nana mi akha eina phazā khangarumli, machi hi zanghaiakha, machi hi shaingarumhaiakha, chili fidelity hi pledge sāngarok kajina. Machi shaingarumhaiakha, ina ojā pastor eina machi hi shaingarumhaiakha, iwui mirin peida i ojāli mahatlākmara kajiwui pledge khui eina ngaraichā kaji, anala chiwui pledge chi ili khami eina ngaraichā kaji. Machi kaji hiwui aman kasā kankhana kaji hi New Testament lila Varivarana Jishu Khristana machiwui kankhana tarākha hānga, kha chili mavāluike. Machiwui kankhana chi china. Kha ara hiwui case hiliva, tara chi ithumna thei, brackish sālāk kahai, khālāk kahai, uruwok chiwui eina shokda khalei tara chi, spring chiwui eina shokda khalei chi khālāk kahai machina. Chiwui vang eina khikhala masāpai kaji. Khālāk kahai tara chili, tara chi raikhavai machi horsangakha, kakhalat shokda leila kajina. Khākhangai khāhaora, mamangpailui kajina. Mamangpailui kajina thāda. Kha khiwui vang eina Elishana machi pohaokhala jiakha, hiva thuklāk eina khayang chitharan, hiva kahāng khanganāwui picture na. Hiva hamkasangwui picture na. Varivarana Elishali mashoila, machi eina tengkot polu da hāngkahaina wo ali. Ara makhararchan chi kazā chitharan ithum theira. Elishali Varivarana machi eina tengkot polu kaji chi, Varivarana hāngda khalei chi ana shālaga, chili kahāng nganālaga, chili hamsanglaga, Varivarawui tui chili hamsanglaga ana sākashokwui tui. Kahāng khanganāwui picture na hiva. Machina raimi kaji maningmana, tengkot china raimi kaji maningmana, kha kahāng khanganā, shitkasang, obedience, athang ina kahāng thāda, hamkasangwui picture na. Elishana, ai, Varivarana leisai, oithoktaba, chi mahānglu, miwui mangāli ili maishikhavai masālu sai, ai, shiva ina thei. Hiva sugar kit bora kahai sangki kajina. Bora va khuirālu, da ana ngakaishilaga Varivarawui tui va chili phainai sāhailaga ana masā kaji. Kahāng nganālaga, maung tālāk kaji mikumowui perspective liva maung tāsālala, kahāng nganāda hamsangda ana sākashokna. Peterwui khararchan chi ina phaningung kaji. Peterna ngayā thā, ngayā pongda ana khaiphai, ya. Jishu Khrista ngathorli samphanga. Jishu Khristana hiva kharsanglu kaji tharan, Peterna, mirin peida iva khaiphā kahaina, experience leina kajina. Nava carpenter na. Na kasai kapamlu. Na khikhala matheilaga. Nana hāng, nana hersanglu kaji apam chili, i aya ngayā, chili hersang shon kahaina, dala hāngpai kajila. Ya? Kha Peterna kathāda ngahānka, Master, mei. Angayā, thāda ngayā pongda ina phāthai kahaina, khikhala masamphangthura. Nana hersanglu kaji apamli i hersanglāk haira. Thāda iwui tui eina ya. Chilila hersanglāk kahaina. Kha Ojā, nevertheless, if you say so, nana hāngakha, thāda hersanghaokina. Da hersang jida. Phāva phākahaidala apam chili. Hersangla hersang kahaina. Kha Jishu Khristana kahāng chi, awui ningli ava carpenter na. Ya, ina phāthai kahaina, masamphangmana. Ni theisālala ai thāda kahāng nganāhaokina. Da thāda kahāng nganālaga herkasang chitharan samphangdala. Elishawui hila kahāng khanganāwui picture na. Ithumna hiwui eina khi tamkhuipai khala jiakha, nawui iwui shitkasang, nawui iwui faith hi kathāda chitheira khala jiakha, nawui kahāng khanganā, iwui kahāng khanganā, iwui hamsang kathei, nawui hamsang kathei hina chithei phalungra. I shitkasang leiya jilaga Varivarawui tui chili mahamsang theiakha, manglāna hithāda hāngda lei, da hānghaira. Chili nawui mikumowui rational power chi thangmet chi shichinlaga, ai, khi mung tamra. Iwui kathem thangkhamei sākathei eina sāra jiakha mung tang chi. Cho, Jerichowui keinungli leida khalei mibing katonga, machi hi ina singhaira ko, Elisha ina. Athang, achon thangcham, Jericho kong ngapak khangasaka ina singhaira ko. I heisanguke. Da ana langsolāk eina masā. Kha Varivarana kasāna kaji hi theithei khavai, thāda mathālāk eina theikhavai machi shichinlāk kajina. Kala ana khi hāngkhala jiakha, "Thus saith the Lord." Varivarana hāngda lei ko, da ana hāngsa. Varivarana raimida lei, Varivarana raimihaira kaji chi. Awui langkaso maleilākla, langkaso ningai mazanglākla, credit chi ana makhuilākla, ana declare sā kajite. Mikumo ithum sāsākha, aya chonthang ina Imphal River chi matakhak eina miracle perform sālaga ngapā sākahaowa jiakha, khayāning, khava leilapai da va i hi. Chithei ngasak khangai, ya? Mili thei ngasak khangai. Miracle akha perform sāhaora chieina ina kasāna chi thei ngasak khangai. Leilapai da. Mikumo ithum, Varivarana sākhami chitharan, nana kasā thāda, ina sākakhui thāda, khayāning, ningthui kahai, langsothui kahai, ngavai. Aja nawui iwui mirinli miracle, nana matheila leida khalei, mashokla leida khalei, experience masāla leida khalei hi, chikathāwui ningai zangngaida, makashoka, makatheika kaji hila question masākapai maningmana, sāpai kajina. Elishana machi chi shichinlaga tara chi raimi kahaina. Machi hi Varivarana khiwui vang eina shichinhaokhala jiakha, machi hiva, thāda makhaning, mungtālāk kaji, machālāk kaji element akha thāda shichinlaga raikahai kaji hi Varivarawui awui signature move na. I minute maku tāki jihaira, kha kupsangpai sāhaora. Varivarawui signature move akhana. Israelnaobingna lamhāngli zatda leilakha, rachangnaida athumli chotna haina, complain sāngaina haina. Chieina complain sāngailāk eina zatda leilakha mangāli Mara kaho oasis akha, tarawui apam akha, vāthei kajina, vāsamphang kaji. Chieina ngalāngda chili yongzanglaga chili khamang eina tara chi khānaida. Marah kaji hi Hebrew tuili bitter, kakhā kajina chi. Khānaida mamangpai chieina Mosesli complain sā jida, Varivarali complain sā jida. Ya? Malung vātnaida complain sā ji. Chieina Varivarana Mosesli, Moses, tara chili thingcher akha, thingnao akha thāda hersanglu, hāng jida. Thingnao chi Mosesna hersang chiva, tara chi raimikahai, mang chiva shimkahai, mangpaikahai, heal sāmi chi. Thing chili healing element akha, healing particle akha zanglaga tara chieina chemical reaction sālaga mangpaikahai maning kaji. Kha hiva Varivarana raikhamina kaji chi theingasak khavai thāda khaleilei akha thāda hersang ngasak chi tākameina Elishana hili raikhami hili, tara raikhami hili machishi kajin hi Varivarawui signature move na. Ana raikhami ko kaji hi mamalai khavai, theikhavai chi shi kajinna. Varivara hi raikhamiya Varivarana, ithumwui Varivara hi. Maraimi kashap maleimana, kazāt ranu, akha akha ranu, katonga Varivarana raimishap sera. Elishana bowl chiwui eina machi herkasang chitharan ngalāngda raihaowa. Verse 22 chili khi hāngkhala jiakha, "And the water has remained pure to this day." Tara chi aja rāshungda, hi atamliva Second Kings kakapipa china, awui, ana ringda khalei atam chi eina tangda rāshungda, chi rāshungda tara hi mangpaida lei, tharda lei, da kahāng sāna. Kha ajala, aja ithumwui thotlila, ana raimi kahai tara hi ajala tharpapam kaji. Ishi Pastor Holy Land li visit vāsāhaira. Ojā Jericholi mavākhala matheimana, Elishawui fountain hili mavākhala matheimana. Kha arui ithumna Holy Land li vākha, tourist bingna ithumli invite sāki kaji, ithumli phungvāki kaji hi Elisha's fountain hili mashoila phungvāra kaji hi mi katongawui, kachungkhawui consensus na chi. Aruila tharlāk eina leida khalei. Ina YouTube li yang kajina o, Elisha's fountain hi, laga dig sā kajina hiwui maramli. Zimiksho akhali 60 million liters Elishawui fountain chiwui eina shokda khalei, laga mangda khalei, sāyur vāyur, luiwui ranu, akha akha ranu, katonga chi Elisha's fountain hiwui eina shichina, chiwui eina manga, 60 million liters hi thangkhali chiwui eina produce sāya kaji chi ina kapā samphanga. Varivarana akhashi raimi kahai chiva, raimi kahaina. Nana ngakaishilaga Jishu Khristana hāng yang, na morei, mayarnaopa china morei masāluilu, zakshi khamei, kazāt makazālui khavai morei masāluilu da hāng. Varivarana akhashi raimi kahai hiva, mirin peida raimi kahaina. Nana ina morei sāhaokida latunglui kaji chiva, that's another case. Chiva case ngateiluihaira. Kha nana mashunglāk eina ringhaiakha Varivarana akhashi raimi kahai chiva, raimi kahaina. I asthma kazā sāi. I projector li kapra kajina, kha iwui ning chi hathu hathu sāhaida i makhuirāthu chi. Iwui inhaler, ina inhaler shichinda khalei chi, ina photo kapkhuilaga haida khaleina. Inhaler tarākhana. Mayongpai kaji, uphulli expose masākapai kaji, khamakuili expose masāpai kaji, thangkha Ukhrulli kā chiva, Pastor Apingwui naongalāva, iwui cousin, cousin maning i naongalāva shokhaina ya. Ali thānta jina wa, awui quarter chili iwui ngasotnaowui shimwui eina kakā vak chi ngayāli, hithāda leihaida i chotkahai, khaksui kupkahai. Makhaksuipaithu chi. Thakta yongsi chila khaksui kupkahai. Inhaler la masingsā chi. Asingva ini chi ina, singva i thihaora ngaraisālu. Taplāk eina zatsa da. Taplāk eina pheikar chi khui jina. I practice sākha, khaksuila thāda taplāk eina ya. Thihaora da i thāda taplāk eina kā jina. Shimung kashung chiva, kachangkhatva akha khani shimāng thāda kapte. Thāda kap jina. Mathingaimada ya, ngacheenaida inhaler chi thāda kapsang ji. Ina Varivarali hāng jina, Varivara nawui ministry i ot sāra, mirin peida ot sāra da i chikat kahaina. Kathāda iwui phasāli kathā kazāt Leipaini khala, raimi phalungra Varivarana da i seihā kasā de. Varivarana raimi chi. Aruiva ngareolala khikha mathāmana, chi atamliva i college li laala masāpai, khaksui thaklāk eina khuipaida laala masāpai, khangareolila mazangpai, akhalila masāpai kaji. Mina social work sāsa jilala i mazangpai, ai escape sākhangai. Da thāda mina ili zaipam, chotna kaji. Kha Varivarana aja iwui asthma raimi. Asthma makazāthura. Inhaler la mashichinthura. Iwui testimony ngasāhaira. Akhashi raimi kahai chi, raimi kahaina kaji chi ili, i chi shitsang chaowa. Ara, hiwui eina, khararchan hiwui eina ithumna main sāda tamkhui kapai khani, ithumna sāki kaji. Thāda i hānglaga kapai sāke. Number one li, we should imitate the faith of our spiritual leaders. Athang awonnaona pāshok kahai Bible text chili, ithumwui mangāli thuikahai kathānabingna sākahai, laga athumna sākahai chiwui athei chi yanglaga, athumwui shitkasang chi sukhuilu, imitate sālu, athumwui shitkasang chi sukhuilu. Faith of our fathers, ithumna Khokhrumla 98 chi sāchinga. Avāngarābingwui shitkasang. Laali vāsai, ithum athumwui shitkasang chi masukhuilikhala, yang copy masālikhala kaji chi ngahānngai kaji. Hithāda nathum experience masāhaikhala, khararnaobing, leaders bing ya. Thuikahai atamli thānkasā leaders bingwui achievement chi chuinao, haknao, mathānao kada ithumna kakathān chitharan chiva, athumwui achievement chiwui shadow chili, khayu chili, ithum mahorrarla pamthuikahai. Ai, athumwui thāda ithum masārarluimara ve. Da thāda ning teolaga, nawui shitkasang khalei chila shimānkahai, kachihānna khikhala maleila, thāda athumwui sākahai, khamathā matakhak kahai kathā, kathā chikathā mang chili phaninglaga, kathānva ithumna thān kaji, kha athumna still chikhurwui eina control sāda khalei. Chikathā ngavā kaji de. Israelnaobingwui thotchanli yang, Red Sea ngapak ngasaklaga chili makān kakāwui miracle chi, thāda athumwui vang hakna kajina. Tarākhala sāmi. Kha chi chi athumna haklāk eina kakhui. Jeremiah chapter 43 wui verse 16 through 19 chili kapā chitharan, Varivarana khi hāngkhala, Red Sea ngapak khangasak chi, chili nathumli kākhangasak chi ina. Ha? Chi Varivara chi ina. Forget the former things. Thuikahaili, thuikahai atamli shokkahai, sākahai chi nathum malaihaolu. Nathumwui past chili dwell masāluilu, chi machukshon machiluilu, thuikahaiwui atam chili. See, I am doing a new thing. Ina kathar thar tarāra sāda lei. Chi yanglu, chi theilu, kajina. Thuikahai atam chili, ishāvā ngarā, awo ngarā, ava ngarā, ayi ngarāna sākahai, matakhak kahai, tarākha ithum shāhaira, theihaira. Ithumna khi sārakhala jiakha chi ithum imitate sāki kajina. Athumwui shitkasang chi ithum copy sāhaoki kajina. Elijahna ngaphithura kaji tharan, Elishana ngaphithura kaji tharan, Elisha da mahomana. Elijahwui shitkasang chi ana imitate sā kaji. Ala chapchāda ngaphit kajila ya. Awui shitkasang chi shichinlaga, chithākhamei eina ithumna ithumwui shitkasang hi practice sāphalungra, exercise sāphalungra. Comfort zone mang chili mapampaimara, Vareshi ithum. Mavareshibingna ithumli yangrālaga, ithumwui Vare, Varivara hi, ithumna khorumda khalei Varivara hi, hithālāka da matheilikhala, khangatei matheisāmara. Ya. Khiwuivang khala jiakha ithum practice masāthura. Comfort zone chiwui eina shoklaga ithumwui shitkasangwui pheikar makhuithura. Rahab, mavareshi, athang Jericho rāsākakhai, conquer rākasā chili awui shimkhur mangna escape kasā. Mavareshi sāsālala, ana kashā mang eina, Israelnaobingwui Varivara chi chithāi kaji, kashā mang eina awui shitkasang chi ana practice sā kaji. Chiwui mangā eina a kala awui shimkhurli kanmi kaji. Thāda machuk yangra. Reflect sāsa, hili mavareshi Hindunao akhana, maya, nathumwui Varivara chi, nathumwui Bible li kazang Varivara chi sāshapana, raimishapana kaji chi i shitsanga, iwui cancer kazāda khalei hi ana raimira kaji i shitsanga. Da ana chithāda confess sālaga raikahai eventually. Chi tākam kajidala. Ithumva practice masārar kaji, comfort zone chiwui einava mashokrar kaji. Kha mavareshi akhana, Vareli makathei mi akhana, ithumwui Varivara chili shitsanglaga raikhuikahai, sākhuikahai chieina ngaraichā kaji. Chithāda sāngasakki kajina wo, chithāda shokngasakki kaji. Kha aja ithum chithāda mashokngasakthura. Naoshinao thuirāda khalei Sunday school bing. Ina aja hi camp lei kajina, summer camp lei kajina, TBCI li. Naoshinaobingli kasir khavai ngarānda khalei. YouTube li Korean bingwui rano, Western bingwui worship chi, naoshinaobingwui Sunday school wui worship chi ina yang chi. Ithumwui context wui worship eina ngateihao. Athumwui naoshinaova chārala tāra, seihā sāra, laa sālaga pāng khāngra, khukti zangra, wuklung kaphera, sākakharek maning jida. Ithumwui context li naoshinao kateonao chi sāshaprala, sāshokrala, naoshinao hailāklaga, let alone the kids, adults bing, khararnaobing, ithum chithāda sāshapda leila, chiwui intimacy chi leida leila kajina. Maleimada. Naoshinaobingli ithum Varivarali seihā kasāwui khangayam, ithumwui tongkazā chi hina kaji ithum chitheishaprala. Tuimang eina hāngdala, mirin einava i maringshokrarthu. Ithumwui eina khi imitate sākhuira khala jinava, shitkasangwui pongli. Chi ithumwui vang challenge hakmeithui kaji akha ngasāda lei. Ina ithumwui mirinli wonders mazangakha, miracles mazangakha, ithumwui Vareshi kasā hi kakhalat maleimana kaji maningmana. Ithumwui shitkasang vārāhaowa kajiwui tui maningmana. Kha ithumna khorumda khalei Varivara hiva sāshapa, pangshapa, matakhak kahai wonder working God ngasāhaokida, ali ngasoda leilakha eina tangda ithumwui mirinlila chi reflect sāngayi kajina. Akashiva thāda shokngayiya. Kachangkhatva toilāk eina shokki kajina. Kha aja toilāk eina makashokki khiwui vang khala, ithum question sākha, athang ina kahāng thāda, shitkasang practice masāthula, kahāng khanganā vārāhaola, lāngkaso ningai zanghaola, ithum chi question sāngayiya. Khiwui vang khala jiakha, shokngayilāk kajina. Shokngayilāka. Makashokki khiwui vang khala ji phaningla makhui. Shokngayinai. Abrahamwui Varivara, Moseswui Varivara, Jacobwui Varivara, Isaacwui Varivara, athang Bible pākahai thāda, ajala chi chingfui. Jishu marāranglakha Old Testament li matakhak kahai miracles tarākha shitkasang mangā eina tarākha sāshoka, Varivarana lumashanmida a ningsak einala a tarākha sāshoka. New Testament kharā chitharan, Jishu kharā chitharan, miracles tarākha sāshoka, Jishunala sāya, awui sākhangathabingnala sāya, Jishu Khristali makatheiya Gentiles naobingnala thāda shitkasang mangā eina miracles experience sāi. Jishu zatkahai einala Manglā Kathara chihorālaga apostle bingna matakhak kahai tarākha sāi. Aja ithumwui thotli tarākha shokda lei, thāda shokda lei. Thei. Varivarava mangachei kaji, kha ngacheida khalei khipākhala jiakha, na ina. Na iwui shitkasangva ngacheishon kaji, ngathāshon kaji, waver sāshon kaji. Chiwui vang eina ithumwui shitkasang practice kasāwui khangayam chi matheithu kaji. Ajava, aja ngathorva, i zangzangda, i challenge sāngai kaji. Ithumwui shitkasang hi pheikar akha thāda impossibility chili karsanglaga akhashi test sāyangsa. Varivarali chithāda mazangakha matheilākmara, kashokla mashoklākmara, ithumwui shitkasangla rarkasang maleimara, khiwui vang khala jiakha comfort zone chili ithumwui shitkasang practice kasā hiva kakhalat maleilaga, nana seihā masālala thāda ungshung phalungki kaji chiva shitkasang, horkasangwui kakhalat maleilaga, kha masākapai, maungshungluimara, mikumowui shong einava sākapai sāhaira, mamayāthura kajili makānkālaga, ithumwui shitkasang chi thāda chiwui pheikar chi khuikapai sāsa. Chithākha Varivarānala ithumwui shitkasang khayāshimira. Varivarāwui ming tekmatei khavai lei jiakha miracle chila shokleira. Chimang maningla nawui shitkasangla, iwui shitkasangla rarpapamra, shitkasangwui spiritual growth kaho chi chili rāra kaji hi thāda nathumwui mangāli arui ngathor atam vākhuihaira, chithāda kasatsang khangaina nathumna chotsālala chingri eina nganākhami vang nathum saikorali Varena somiranu. Amen.